Udriver uyazikhambela aqeda ukuba deliver aziyele la yakhona ayokusela. Sibhlungu, siluzile. Umphathiswa wesebe lemfundo esisiseko uSiviwe Gwarube utyelele indawo yexhwayelo nalapho kusweleke abantwana abathandathu kwingozi yebhasi izolo. Umkomishinala kazwelonke wamapolisa uNjengelefani Masemula uphinde waqinisekisa ngokhuseleko lweli emva kokufunyanwa kwabemi bangaphandle kwinkampu yoqeqesho lomkhosi eMpumalanga. Indadi yelu Tatjana Smith onembasa ezimbini zegolide ze-Olympics uthi ulilindele ngomonde idabi lefinal we-breaststroke lomgama ongange-200 meters ngokuhlwanje kwimidlalo ye-Olimpiki eParis. Malweni makhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Batyelela indawo ekwehle ingozi ekusweleke abafundi abathandathu ngethuba kunqubana ibhasi yabo nololiwe umphathiswa wemfundo esisiseko uSiviwe Gwarube usekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa kunye namagosa karhulumente waseMpumalanga. Le ngozi yehle kwilali yaseMafube ngaseMiddleburg ngethuba kunqubana ibhasi yabo nololiwe kumzila kaloliwe. Ngabanye abafundi abali-19 abasazuza unyango esibhedlele. Umqhubi webhasi naye uzuza unyango esibhedlele. Lengozi masikizi isube imiphefumulo yabafundi abathandathu. Ingxelo yamapolisa ithi ibhasi ethwala abafundi ayimanga kumzila kaloliwe nto le ikhokhelele kule ngozi. Abazali ababindekileyo emphefumulweni bebekwindawo yexhwayelo beqokelela impahla yabantwana babo. Abanye abazali basola umqhubi webhasi ngale ngozi. Udriver uyazikhambela aqeda ukuba deliver aziyele la yakhona ayokusela. Sibhlungu, siluzile. Manje nangifika la kuthosa ukuthi yena seyaqindezekile lapha emuva. Ngathi ne akhe ngene khe ngibone ukuthi kwenzekani lapha. Nangithi ngiyamkhipha abafuni ukuthi ngimkhipha bathi ngimamela indaba zomthetho. Ibinga umzuzu wenhlungu kwisikolo sabantwana. Kubhlungu kakhulu ukuthi isikolo silahlekelwe abantwana besikolo, abothisha nabo balahlekelwe abantwana bekade babafundisa. Inkinga besinayo udriver and singathanda ukuthi abantu laba Department of Transport bachange amabhasi wethu ayasihlukumeza kakhulu. Le bhasi benganamandla besifika late esikoleni, sometimes sifika late emakhaya and si-overload ngapha siphethwe indlala. Umphathi wemfundo esisiseko uzibophelele ukuxhaseni insapho ezichaphazelekileyo abafundi. Yaze inkqubo yokufunda nokufundisa yamiswa de kube ngomvulo wevekezayo. Educators are not just delivering a service, they start to care about learners, they bond with learners, and so it's also important as we're looking after the learners themselves that we're also looking after the educators and making sure that we're giving them the support that they need. Amasebe lemisebenzi yoluntu nelezothutho eMpumalanga athembise ngokuthatha amanyathelo aqatha. As a department, of course, we are going to take drastic measures as part of responding to the incidences that we are experiencing in the province, especially as it relates to scholar transport. Insapho ezichaphazelekileyo nabafundi besesikolo bazuza intuthuzelo ngokwasemphefumulweni. Lo gama umphathi wezempilo eMpumalanga uSasekani Manzini etyelela abafundi abonzakeleyo esibhedlele. Emva kwesithwakumbe sobuhlanga kwizikolo ezahlukeneyo kwela amantshantliziyo amemelela abazali ukuba yeke ukufundisa abantwana babo izimbo zobuhlanga nanjengoko oko kungayingcambu yeshwangusha lobuhlanga lombethi izikolo zeli. Kokunqunyanyiswa kwabafundi abali-12 abagagene nenkqubo yoluleko ngenxa yezigigaba ezimayela nobuhlanga. Omnye wabafundi kwisikolo samantombazana samabanga aphezulu sasePitoli ukwinquleqhu yokumokamokana nokunqunyanyiswa ngokuphathelene nempikiswano eyenzeka kweyomdumba ukutsho ngoFebruary kulo nyaka, kodwa olushicilelo lwevideo luye lwanwenwa kule veki. Itendi kumbono Mxesibe inkxalabo ngokumayela nemo yokufunda nokufundisa kwesi sikolo emva kokuba olunye ushicilelo lwevideo luphinde lwanwenwa kumaqonga onxibelelwano nalapho kubonakale ukuphithana kwebhobhile phakathi kwenqununu yesikolo nabafundi. Le nqununu yesikolo uPhilippa Erasmus unqunyanyisiwe inyanga ezintathu. Owayesakuba lilungu lepalamente uDennis Blom uvakalise ngelithi iziganeko ezininzi zobuhlanga zinentsukaphi yasemakhayeni. These bad words that they are uttering at school comes from the parents. We are calling upon parents to really teach their children
about democracy and not about racism. It is a plea that will save our country. Kananjalo umfundi waseWishkel de Valgas ePitoli ujamelene nenkqubo yoluleko emva kwezithyolo zokubiza omnye umfundi ngegama elinobuhlanga eliqala ngo-K. Unjingalwazi Boitumelo Senokwane ophuma kwidyunivesithi yeli UNISA uthi ezi ziganeko ziimpawu ezinengcambu yobukoloniyali, kunjalo nje kusadingeka amanyathelo angqingqwa ukuphelisa nya lo msantsa. Us thinking that whiteness has evaporated somewhere or has been locked somewhere in Orania, it's just something that we are hallucinating. It is not correct because whiteness operates in all our spaces, in the corridors, in our workspace, in how we are doing business. Ukanti ke eziziganeko zikwabekela ubala nezimilo zabafundi sintsapho nanjengoko uphando lusaqhubeka kwizikolo zonke ezichaphazelekileyo. Umkomishinala kazwelonke wamapolisa uNjengele Fanny Masemula uqinisekise ngokhuseleko lwele emva kokuba kubhaqwe inkampu yoqeqesho lomkhosi kwiphondo laseMpumalanga. Oku kusemveni kokuba kubanjwa bemba kwilizwe laseLibya abangama-95 nabazokuvela kwinkundla kamantyi kwiveki ezayo. Umkomishoni wesipolisa uthi uphando lusaqhuba ngale nyewe kwaye bajolise ekuqwalaseleni indima edlalwe ngumnini wefama ebimiswe kuyo le nkampu. It was monitored as to what exactly are these people doing at the farm, and they were monitored until we realized that they are, to an extent, maybe do a little bit more than security. That's why we intervene, of course, including what the complaints of the community. So that's how we intervene. Abakwantsasana bongeza ngelithi baxhalabile bubundlobongela obuhamba nokusetyenziswa kwemipu kweli kwiminyaka emihlanu edlulileyo, bakwathi yimipu edlule ku-260,000 etshatyalisiweyo nexuthwe kuluntu okanye yangeniswa kumapolisa ngokuzinikezela. We also within the past 2 years we also confiscated 20,000 firearms that have been seized. A lot of them of course were from gang-related violence in the Western Cape, where 3,100 firearms have been confiscated. Unjengele Masumula uthi uzimisele ukongeza inani lamapolisa afumaneka kwizitalato zeli nasesidlangalaleni. Usosi jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula utyityimbisele umnwe amalunga lombutho aseleqala ingxoxo ngenkomfa yonyulo elandelayo yalo mbutho ngo-2027. Ulumkise ngelithi amalunga e-ANC mawavumela ukuba ingqwalasela yawo imke kwinjongo zokuvuselelwa kwalo mbutho emva kokubethwa uphulelo masaka kunyulo jikelele lwalo nyaka. Inhlangano ebusayo sihlangene enkabeni yaseGoli ukudingida ngokuthi yini liqembu lahluleka ukwina ukhetho ngo-elethu. Lesikunge siphezulu sizocubungula nokuxoshwa kowayengumongameli waleli qembu uJacob Zuma. Kodwa unobhala jikelele uMbalula usekhuze abaholi baleli qembu ukuthi bengawuqali umbungazo wokukhethwa kwabaholi bongo-2027. But there are people who are whispering, we find them, we're going to suppress it. You will have never seen suppression in your life in the ANC. You are going to see that. It's not important now. ANC is 1 foot in, 1 foot out. Our preoccupation cannot be who becomes the next leader. The next conference is 2027. In 2024, you lose elections. You are on the verge of losing elections. The biggest preoccupation is who becomes a leader. We-ANC uthi leli qembu kumele libheke ukuthi lixazulula kanjani izinkinga zeNingizimu Afrika zomnotho nokungasebenzi kwabantu kanye nokuntula, ubupha kanye nendlala. Umbalula uthi abaholi beqembu akumele bebheke lenqungquthela ezayo. Ophetho ezokhetho kwi-ANC uMdumiseni Ntuli uzothula umbiko ukuthi indaba leli qembu lahluleka ukwina esifundazweni saKwaZulu Natal sehlelwa namavoti esifundazweni saseGauteng kanye naseMpumalanga. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngise-Ekuruleni. Kwalapha ezindabeni isixeko saseKapa siceba ukubekela bucala izizwe zesixhenxe zongezelelweyo zolwakhiwo lwezindlu zesibonelelo kulo nyaka mali. Kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni.
Usabukela indaba kwijelo SABC 1 siza ngqo kwikomkhulu le-SABC kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda eRhawutini. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba sesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela sicela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Makhe siphinde silume kwinqaku lethu eliphambili ngale ntlwa. Batyelela indawo ekwehle ingozi kusweleka abafundi abathandathu ngethuba kungqubana ibhasi yabo nololiwe umphathiswa wemfundo esisiseko uSiviwe Gwarhube, usekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa kunye namagosa karhulumente waseMpumalanga. Le ngozi yehle kwilali yaseMafube ngaseMiddleburg ngethuba kungqubana ibhasi yabo nololiwe kumzila kaloliwe. Ibhunga lomasipala waseHudson kwiLittle Karoo namhlanje lonyule usodolophu omtsha njengenxalenye yorhulumente wobumbano okwemva kwesigqibo esothusileyo se-FF Plus kwiveki ephelileyo exhasa i-ANC kwinyathelo lokuguzula usodolophu we-DA uChris McPherson. I-DA ithe linyathelo aliqhawulanga kuphela ubudlelwane bayo bentsebenziswano ne-FF Plus kodwa libuyiselele umasipala kwi-ANC. Obesakuba ngusomlomo webhunga uJohan Ales weqela le-FF Plus wonyulwe njengosodolophu omtsha waseThorweni. Ukungaboni ngasolinye nalowo ebengusodolophu osuka kwi-DA uChris McPherson kuko ukuqhawulela lo mtshato. We invited all parties to be part of this local unity, and at the end of the day 3 parties joined in that, and that is how the new government was formed today. Le ndibanisela iquka iqela le-FF Plus, i-ANC ne-Patriotic Alliance engene ikhatshola ngamahlakani ayo i-Oudtshoorn Gemeenskap Initiative ne-Advies Kantoor. Amaqela i-DA, Good, iKhosa ne-Suidkaap Staan Sam aza kufudumeza ilihlalo ngaphesheya kolawulo. Siredu ukusebenza and sifuna usebenzela abahlali and eyona nto echazayo ukuthi umeya uza chaza i-mayoral committee yakhe namhlanje. Loo nto ithetha ukuthi sifuna usebenza. We have great plans for Oudtshoorn. Oudtshoorn deserves a lot better. Our infrastructure has deteriorated over the years and there's a lot of work, zero development. It's just here and there you see a mall popping up. Usihlalo weqoqo lolawulo eliphezulu kwi-DA uHelen Zille ukhuphe ingxelo nalapho ivakalise ukudana zezenzo ze-FF Plus nayityhole ngokunyulukela izikhundla. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eThorweni. Ingcali kwezothutho ezophapho noqoqosho ugqirha Joachim Vermeulen uthi kubalulekile ukuba u-SAA alungise uchitho-mali lwale nkampani. Oku kusemva kokuba lo mzi wezothutho edize ukuba akazukwazi ukufaka ingxelo yochitho lwezimali lale nkampani epalamente nanjengoko kulindelekile. Umthetho unyanzelisa ukuba le ngxelo ifakwe epalamente kungadlulanga iinyanga ezintandathu uphelile unyaka-mali walo nyaka siphuma kuwo. Sindiswa ekubhangeni u-SAA waqala ukubuyela esibhakabhakeni ngoSeptemba ka-2021. Nakuba kunjalo le nkampani ayizokuzithumela kwangexesha iincwadi zayo zezimali epalamente. Umnini Zabelo uthi kukho amakhwiniba kunyaka-mali u-2023-24 kwaye neminyaka eliqele ngaphambili nalapho u-SAA efadele ukuphucula iincwadi zakhe. And a crucial element of this is to restore the financial disciplines that you would find in any company of that size. It needs to publish its financial statements. Umnini Zabelo uthi u-SAA usazimisela ukwandisa le nkampani nokufuna imali edingekayo. Oku kulandela ukubhangiswa kokuthengwa kwezabelo nguTakatso. As the government, we fully support the SAA board and management in their pursuit of alternative funding sources. Currently, SAA is debt-free and holds a robust, unencumbered property portfolio. The board is actively exploring opportunities to leverage this portfolio to secure the required funding. uDinel naye uza kufadala ukuthumela incwadi zakhe zezimali kwangexesha. Dingulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Isixeko saseKapa siceba ukubekela bucala izize zisixhenxe ezongezelelweyo zolwakhiwo lwezindlu zesibonelelo kulo nyaka-mali. Oku kulandela ukubekelwa bucala kwezize ezintlanu kuquka isakhiwo esahlulahlulwe kaliwaka saseGoodwood. iKapa sesinye zezixeko ezityabula kakhulu kumaxabiso erenti kweli kwaye amawakawaka abantu abakwazi ukufikelela kula maxabiso. Oludederho lwesakhiwo sele lunabantu abakumyingo wamashumi amathandathu ekhulwini.
Indawo eziqeshisayo zityabula ukuqala kuma500 kuya kwi6500 rand ngenyanga. Kodwa ngumnqantsha ukufumana indawo eqeshisayo. Uninzi lwabahlali kwesixeko abafikeleli kula maxabiso babhenele ematyotyombeni. Isixeko singenelela ngokuvelisa umhlaba olwakhiwo lwezindlu zesibonelelo. You can't get the rents down to these affordable levels. At the moment we're struggling a little bit to get them to come to the party. Our pipeline is starting to clog up where the city is getting all these new land parcels through the pipeline, but we are not getting the subsidy from them. Bambi abantu bahlala qelele nendawo abaxelenga kuzo. Uqhubekeka nokuba ingxaki umba wezindlu zesibonelelo kunjalo ziyanda izimemelelo zokuveliswa komhlaba olwakhiwo lwazo. We've got releases in Parow that have been concluded. We are currently undertaking in Durbanville area, in Mitchell's Plain, and as well as in Athlone. And those are also economic centres for middle class families, upper working class families. So I absolutely agree. It's important to do it in the inner city. Landisiwe ixesha lokukhutshwa kwabantu abahleli ngongekho mthethweni kwindawo zesibhozo jikelele kwisixeko. Bangaphaya ko150 abavumileyo kufuduselwa kwindawo ezikhuselekileyo. Abo bangafuni ukufuduselwa kwezindawo baza kukhutshwa ngokomyalelo wenkundla. Ngoku masichaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp bekhalimela iziganeko zobuhlanga kwizikolo zelizwe loMzantsi Afrika. Leyo ubuhlanga buqhubeka kwezikolo ibuhlungu kakhulu lana nomsasazi. Abantu abagcwele ubuhlanga kweli lizwe mabadibane ngalo mthetho. Ingane lolubandlululo ziluzwa kubazali bazo umsakazi bese zilibone ngazuthi yinto enhle. Kodwa ke nathi abantu abamnyama ke siye kulokhu silandelana nabantu abamhlophe ngaso sonke isikhathi. Ndicinga bamna lento lana fanele abazali bafundise abantwana babo phaya emakhaya. Besakhule bayincinde ngaqala kwa isikolo. Bahlale beyazi nje ubuhlanga ayonto elungileyo eMzantsi Afrika. Singabazali siyazama ngakho konke kusemandleni ukuthi ingane zethu siyifundise impilo ukuthi iphilwa kanjani, ikhule kanjani, ingenzi ini, zenze ini yabo. Ubuhlanga esikolweni soziphela uba ngaba nathi singabazali asincedisane notishala simane sisithi gqolo sithetha ngento yobuhlanga ebantwaneni bethu. Umcimbi obuhlanga ngumcimbi onobuzaza kakhulu ngoba nangona uthe gqolo kwenzeka komthetho ungekho manyathelo aqathathathwa ngasemntwini lowo. Ndiyafisa sengathi uma kukhona obanjwayo solakala ukuthi uye ususele usuthuva lobuhlanga qinisekisa ukuthi uyaqoqa esikoleni futhi nabo abazali bakwazi ukuphendula. Sidinga urhulumente oqinisa isandla kulento nomhlanga phakathi kudala kwathathwa ngayo kudala yakhalinyelwa kodwa sathe gqolo kwenzeka so into ebonisayo into ngabana akho nto yenziwayo kwabo ababandakanya ngayo. Ubuhlanga bona abamkelekanga eMzantsi Afrika. Loo nto iphelisa isidima sethu thina abantu abantsundu. Abafundi ababandakanyeka kwinto edibene nobuhlanga mabagxothwe ezikolweni kuquka neenqununezo ngoba yenzeka phantsi kolawulo lazo esisehlo sibini lisikisa. Imamelodi Sundowns ezintshatsheli amatyeli asixhenxe elandelana kwiPremier Soccer League ichaza intambo kwaye ifuna ukuthabathisa apho ibiyeke khona. Iqela lwayesakuba ngukapteni weDawana uHlompokekana uthi abadlali bakulungela ukuqokelela zonke imbasa kwibhola elikhulu kweli nakwi-CAF Champions League. Intshatsheli ze-PSL iMamelodi Sundowns iqule yaligangatha ukuthabathisa apho ibiyeke khona kwisizini edluleyo. Sicela izindebe zize eClorcop sizoqala ngale MTN 8 senze sure ukuthi siyayithatha siyibuyisela eClorcop. Last season yaphuma ezandleni zethu. I think this year sifuna ukuyithatha futhi. La iphezulu kwiqugula labaqeqeshi nabadlali. Siyazi kahle lomhlophe ukuthi i-team ifuneka iwine ama-trophy ambalo la ekhaya ne-Champions League sisasekhona and ithuba lelikahle la for abadlali because this season kuya FIFA Club World Cup. Balandeli beDawana bachaza intambo. Sekunjalo masandawana, sekunjalo balandeli bebhola ekhatywayo. Fikele lo xesha futhi kuvula isizini. Sundowns ibuye ngenkani ke ngoku. Iza kwenza laa nto ibiyenzile kule nyaka ophelile. Ungaphazanyiswa kuhamba kwecoach. Uthengile isayini iredi for uthatha yonke into ekhona kulo nyaka. Ribeiro wajika indoda iMamelodi Sundowns iza kuthabathisa apho ibiyeke khona itshayele kwanto ephambi kwayo kule season.
Ixhoba lokuqala ledawana iza kuba ipolokwane City ngecawa kowe MTN 8 wafa kwindaba ze-SABC ikuJoe Mancia. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje. Kamnandi mawethu. Bodamukeli ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho sibonakala kwamathuba entshizane ezithe qa alindelekileyo kwindawo esembindini ziyabe mahle kakhulu pha eMpuma Koloni ngokunjalo naseFreystata kanti ke ngomsombukeli sabonto balihlaba umhlaba kwindawo eziphakamileyo phaya kwimimandla esentshona kodwa ke kwindawo ezisemazantsi limathumba ntaka futhi ke zikhona nezasibhaxuze enkungu uqhubeke ngononophelo ukuba ke wena usentshona Koloni kanti ke pha kwimimandla esempuma sabonto ba zikhona kaloku ezantshizane ezithe qa phaya kwindawo ezikwintshona yasempuma Koloni zabe mahle kakhulu amathuba emvula kwindawo ezikwimpuma yaphaya eMpuma Koloni ngokunjalo naseLesotho kanti ke silindele nokuwa kaloku kwekhephu kwindawo esiphakamileyo phaya eMpuma Koloni ngokunjalo naseLesotho qhuba ke mbukeli ngononophelo silindele kaloku izibhaxuze enkungu phaya eMpumalanga masijonge into ba ithini na iSouth African Weather Service ngokuhlwanje ithi kukho indudumo ezimandla ezilindelekileyo ngokuhlwanje phaya eNorthern Cape kanti ke kulindeleke nomoya ngomso oyakububhudla ngamandla phaya kwaZulu Natal ezikhona ke nalamililo yamadlelo elindelekileyo phako laphondo lase Northern Cape onamaqondo okutshisa aphansi asibonisa into ba noko kwimimandla esentshona kuthande kubanda amaqondo athande kuba phansi sisibhozo nje phaya eKapa lodumo ngelixa isithathu Vostile 5 degrees olindelekileyo George napha eDiara ngelixa -3 phaya eKomani kanti ke phaya ePitoli kufudumele nge10 ngomso ke mbukeli kwimimandla esentshona kuyabanda amaqondo abetha phaya ko 16 degrees ko Kales River Bellville eKhayelitsha kokulethe Kapa phaya ngo18 Vostile ziyathathise bethu amaqondo amashumi nje amabini eCalvinia kalomashumi amabini naseDiara ngokunjalo naseRhafu Komani kuyabanda ngo19 ngelixa amashumi amabini phaya kwaMalinda eWilsonia eMonti phaya 22 omhle eMthatha Mandi phela emehlweni ndisale enhlizweni kamnandi mawethu.